Екатерина Николаевна хӑй пурнӑҫӗ ҫапла ҫаврӑнса тухасса шухӑшлама та пултарайман. Сӗмсӗр фашистсем Украинӑра алхаснӑ вӑхӑтра вӑл ҫиччӗмӗш класс хӗрачи пулнӑ. Мӑкаслав халӑхӗ нимӗҫсен оккупацине лексен ӑна та тӗрме ҫуртӗнче усранӑ, хӑваласа тухса вӑйпа окоп чавтарнӑ. Ашшӗ ҫӑлнипе кӑна вӑл чӗрӗ тӑрса юлма пултарнӑ. Каярах пурнӑҫ кустӑрми ӑна Карпат тӑвӗсем патнех илсе ҫитернӗ. Кунта вӑл 18 ҫулхи хӗр аманнӑ салтаксене госпитальте сиплет. Кунтах Турӑ ҫырнӑ мӑшӑрне тупать. Госпитальте сипленекен чӑваш каччин ырӑ кӑмӑл украинкӑна качча илсе тӑван ҫӗре илсе каяс ӗмӗт ҫуралать. Екатерина Николаевна кун ҫинчен шухӑшламан та. Вот вӑл юратрӗ пулмалла, больницӑра выртрӗ те, лартрӗ те, илсе килчӗ кунталла. Сана ыйтса та тӑмарӗ-и? Ара, ыйтса тӑмарӗ, мӗн сельсовета кӗнӗ, регистрациленӗ те илсе кайнӑ. Иртнӗ кунсене кинеми паян юмах пек каласа парать. 33 ҫул каялла вара пачах ют ҫӗре лекнӗ вӑл. Чӑваш чӗлхине ӑнланман, кунти йӑласене те пӗлмен. Вӑл вӑхӑтра чӑваш ялӗсенче трахом чирӗ алхаснӑ. Медсестра пулнӑ май Екатерина Николаевна халӑха тасалӑха вӗрентнӗ. Килтен киле ҫӳреттӗм, кашнин уйрӑм алшӑлли, чашӑк-тирӗк пуррипе ҫуккине тӗрӗслеттӗм, тет вӑл сӑнӳкерчӗксене кӑтартнӑ май. Эпидемие ҫӗнтерсен уншӑн медале те тивӗҫнӗ вӑл. Екатерина Николаевнӑпа Алексей Иванов сакӑр ача пӑхса ӳстернӗ. Паян кинеми Юля хӗр патӗнче пурӑнать, мӑнукӗсем валли чӑлха-алси ҫыхать. Тымарӗпе Украинӑран пулсан та ачисем пекех хӑйне чӑваш тесе шутлать. Ҫавах та тӑван чӗлхене манмасть, уйрӑмах юрлама юратать. Це воду, коромислогнеться, за нею Іванко, як воруйник в'ється. Оккупаци вӑхӑтӗнче нимӗҫ чӗлхине вӗреннӗскер нимӗҫле сӑвӑ калама та пултарать. Украинӑри ҫамрӑклӑхне альбомри сӑнӳкерчӗксене пӑхса аса илет. Тата Микула патша сӑнарлӑ ылтӑн тенке ҫемьере тирпейлӗ упраҫҫӗ. Ӗлӗк кашни ҫуркунне праҫникӗсемпе пирӗн мамашӗ астӑвавӗ кӑмакасан шурататчӗ та. Праҫниксене тирпейлӗ, лайӑх пуҫтарӑнатчӗ, ҫӑмартасам Пасха мӗнсенче, Мӑнкунсенче ҫӑмарта хӗрететчӗ. Ытти чӑвашсемпе танлаштарсан, ну, вӑл традицине пӑсман вӑл, чӑваш традиципех тӑрӑшнӑ, но украин традици те манман вӑл. Пурнӑҫ арманӗ кашни шӑпинех авӑрттарать, асап-нуша витӗр чыслӑн тухнисене вара пархатар парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Вячеслав Телят.